Yo. Hodi. Kariniya. Kariniya. Hodi. Kariniya. Eh. Nama Mbega. ingo twicare ingo twicare Inkoni yanje reka nifashe. ingo tugende twicare Nifashe. ingo tugende twicare no kose amati ndarega mani bibi nibiki wowe nyine yabanye wowe nyine Ushiri inkoni yanje hafi. genda yine no kwinda nifasha wajegana nagumye mpamagara abasha mpamagara ibi nibikino ndiko ndabona je Mwe muragenda mu byo bisagara mugaherayo ubogamiye. Ukuri ku mama yatureze roko. oya yesherega nubundi agatike karagoye amahera hariya yarabuze Agati. kugira ndonke honyene amahera ashikana Rero ngaha jewe sigaye nsumba ibintu byose abidutishije. oya Kariniya ngira gusa oya ngira ntabarumbwira je ico kintu cakubayeko ariko je urabona nari nabuze amahoro nanje ku mutima aho nari hose naguma mbuze amahoro ariko urabona vyashitse ndaje mbabarira ntabarumbwire ibintu uko bimeze Niba nyene ubona amenye niba nyene ubona. ntabarumbwire ndabigusabye naje ngaha kugira twomoka ku muvyeyi umwe ntabara rero nta kibazo wogira ngo ureke kumbwira nari naragusigiye nini mu zozo urandondera Reka mwana wamwe. Ivyanje. Nibirebi. Nibirebire gute ngira ntiwitinye ntabarumbwire
ndabigusabye nkuko tuvukana umbwire rega nanje naguma numva atana amahoro fise ndabigusabye ubimbwire rega nk'ubu nanje urabona kuva cageshitse ngaha Umasha kamata Emu nzuri yambi Ramuchu umutama w'ubuki jewe banyita Remedio Mbega izo nzoga ubona zizogushikana izi si inzoga demo nzuri izi si inzoga akanye bakita kabisa ahubwo umviriza nawe jewe ndi satani demo satani uyibona hehe nga ugendera mu bugombe bwa satani demo uko mbwira jewe ndi satani ahubwo umviriza nakubwiye munyegera ariko ntaco reka ndike kukwegera reka inzoga nayibi urumva umviriza nkubwiye jewe nitwaye Medio mutama w'ubuki baba umugabo w'abagabo ni kuvuga jewe nagukunda umugabo w'abagabo umugabo w'abagabo agenda ari impanuka kwibarabara jewe baranza aha hose baranzi indenganye bavuga ati baba Remedio ararenganye wewe rero urumva nagukunze urabyumva jewe umviriza ndakubwira burya ntiwaze ngo je nabure sinaburiye gusa niko usanzwe meze jewe meze fresh umviriza rero ndakubwira jewe nshaka urabona ikintu ushaka urabona ikintu nshaka yuko wewe umbera afite hati mukunzi umugore mwiza nyene fresh umva gutunora badukore yego yakoze bose washaka nabonye ko bitoroshe rega burya nemwe ndanagushimira n'ukuri waramfashije wanyeretse ahantu hajya ubona rero nzoba mu bategetsi nkakora mu biro nk'abandi ewe ubuzima burahinduka bica birangira ndongowe urabona ko ndiko ndahangayika jenye yego rero nabonye ko akazi kanje nkisuka nta handi diporome yanje yarahindutse kandi ndabishima uko biri kose Mbega mama umugabo wawe ari hehe reka muvanga abona narahitaga barongorwa nawe cyose nivyo yakoze urabona buteba guca ariko arondereyo rukiye abone ishishiro abana umutoto uhishiye aho ucinze n'inkaca yinjiye nizo ararira nizo yiririrwa no kwigumura nizo yigumutse aho ubone nkone ndi ngaha ngo nuko nkiriwe korashaka turabe ko tuhamara turonke ibihembo baduhembe turonke tugaburira abana ahubwo rero burya no hahandi hose urugendo ego uzozurampikanye uzozurambwira undya kara ujana reka umugenzi mukuru
uravyumva rero kandi ukanyemerera nzokujana hanze iburaya urumva nzokugurira n'imodoka yindi ikwegana oya apana ikwegana nzoguhaza irangerobe urumva wonyemerere dukundane kandi ikindi naco cikwitondera uravyumva ikindi naco cyo kwitondera wanyumvise rero wewe asigaye kumbwira yego hama ndaguhindurira ubuzima demu nzuri Kiranzi kintu we nagufasha uranzi jewe wewe chihumbonye duhura malaika wangu malaika zonzoka zawe ziko ziranukira okay nege inyuma mbwira uranzi jewe kimwe nyene turahuye kunyene abantu bose muhuye unagukunze iki ikintu nogufasha ni kugusengera nta kindi mvuye ukiyaga kitse kuko ni ahandi hurarusha ubuze gute ikintu kwiye nagakitse ake ikintu nogufasha nuko nogusengera nta jewe nakizijwe mu mazi menshi kera abandi bakizo mu mazi menshi none nakizijwe mu mazi ngana gute wewe ikiza nshaka ni mapenzi yangu urukundo nta kindi kandi urakademu ukazuri bakanakeza urabyumva urumva ayumumviriza abakizwa muri beza mwaduyebeye inzoga natwe tubamwe fanta umviriza umviriza zogusengera ukitse ipu kanyogato menga wicaye mu munyu bugira igisusu ugenda uragira gutya urabona kanyogato bombavu kanyogato ahe bansengere jewe mutama reme wewe chamatiasi unatakeza baya Ndataje demutama emejeyo wanzoga n'abatakunywa mbona bawera Rara Ngo hano mwana Yo Nwarumbu Sawa. Mazana heza.
papa ntaraza mbere ndaguhaye ijambo ndaguhaye amahera ara ni wa muntu icyo none baza kugira urukundo sibyo ndaza kuguha n'irindi umugabo hanyuma kandi ibikere nturi wa mufuko wabuye wariyera tunarya byageze gute amahirwe yatabonye nko hasi ngaya yahuye mu ntoki yacu wanzoka n'abatakurwa mbona bahwera jewe remezo ndatashe abakizwa ni beza bo baduyebe inzoga tubahebera make jewe remezo ndatashe mu Rwanda mvuye kwinywera inzoga. Lala mwana wangu, lala mwanangu, lala kuyusanganire papa. Abana bagemewe, abagore banwa make, abagabo tonywa isongo. Uviriza, kwanza kumnyambika ikirato. Humura. Huha neza huha. Ishira hariya. Tala mwanangu, kuya mwana, kuya nikwambie, takupatia 100. Kuya nikwambie. Aho bazoka ivyo ugira tababi. Tala mwanangu. Papara. Ijagira bazoka ko atabibona. Unaona mama wao, laba mama. Mama mtu mubaya, mama moto mubaya. Umviriza sheri wanje wa motema. Umviriza kwanza. Wavuye hariya gukora itashi? Wavuyeyo? Nene wagiye ushake. Ndavuze ngo karemetwa bombafu nyangaragata shenzi makaki toka. Wavuyeyo waguhembye shira amahera ngaho. Narakuzanye mu rugo nk'umufasha ugomba kumfasha ukama amahera nkaza kumugwa. Jewe remigiyo. Wafashije iki none? Wafashije iki ngaho? Shira amahera ngaho. Naho ndaguhaye. Uragenda nawe wikorera. Ya isuka kwandera umugere ukwanwa rumwe. Amatasha ruju uragenda nawe ukore. Ijamubore bw'imisi yo. Kandi wakikora mu bantu kigira indero sigaye unyubahuka. Mwana, rara mama wawe. Nutobenga mama wawe bumbafu nyangaragata makaki pu. Rara ikigore nyoko wawe cabotse. Invorere mwana. Funa. Nkore mwanangu. Wabona umwana ngene akuraba kagira umutima mubi. Urabona. Uraba kagira umutima mubi raba. Yamahera ngaho. Narutsa. Hasi kidogo mwanangu. Hasi kidogo mwanangu. Mamako hana adabu mamako. Hana adabu. Mimi unataka hauna adabu. Usikiage masikio yako, weka hapa faranga. Shanga mayanga ndio kwingoro kwako. Shanga mayanga ndio kwingoro kwako. Ushakunyiti. Songo au usikiage amahera ngaho. Nawe ntandaguha. Unabuze ushakunyiti ntandaguha. Ivyo wimenyere ntandaguha. Shira. Weka hapa faranga hapa. Usikiage. Usikiage. Pumbafu. Ndavuga udara mahera. Kishika. Pumbafu. Heu. Awani nzoka yanjye ni he. Awani nzoka yanjye ni sesese. Awani nzoka yanjye ni sesese kuberaho. Awani nzoka yanjye ni sesese kuberaho. Shira yanga. Wase. Dan, ari henga. Habe. Mubikanga. Habe tu. Ari mahera. Ari. Kuna yarona. Bana. Tosubire. Ogera guca amahera nakuzanye ngaho mbere umufasha. None ushaka kugira ngo ugiye gukora akazi ugomba kuzana amahera. Nze kwinywera urwagwa je mutamare meji. Abona.
genda mu nzu rero sheri hama utekere umwana akira basi igihumbi tukuwa eka yose ndatware kwinywera urwago urarira n'imvuriza urahotse rero bayi mwanangu mwanangu bayi Nukurujya mwana numva ko atakibazo kimuyeshera kubera yuko ubundi abarundi barayamaze gukunda cyane umwana kuko nimba kubyukuri no kwa umwana wawe yakuvuyemo amaraso yawe sinumva ko nawe numva ndagukunda ari mukuri rero bivuze ngo ndagukunda we n'umwana wawe ntacyo tuma kandi rigana nagenda umubyeyi kandi ahubwo kadushaka abakana kacu rero nibaza ko n'ukuri nta kibazo umwana azoro wa twese ahubwo ndanishima kuko nsanzwe nkunda n'abana cyane urabyumva rero ni kuvuga ni kuzobyara n'umwana wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu urabyumva nifuza ko tuzobyara ahungu n'akobwa maze tukazobona abuzukuru n'inzukuruza nico niki